duo, tigo. Dunsanak sadonyo, jan lupo sabalun tonton video ko, takan tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi, supayo dunsanak bisa manonton video-video terbaru dari kami. Komen serta share ka kawan-kawan yo. Eh, den ambuik yo lah saluang ko, lun marakik kawan tibo. Dari ma ang, Gopin? Dari sudah mangaja layang, ah. Mangaja layang, ya. Ang lai hobi ya main saluang, Gopin? Oh, lai, iyo. Ang cibo lah ambuik ya saluang pahu ko, Pin, ah. Adeh. Bantuak bunyi itik dang, Pin. Kalau lah mati ang gaek-gaek ko mah, indak awak pelajari saluang pahu akan punah yo mah. Iyo, kan? Main teka-teki wak lah. Lah. Ciri-ciri urang pahu apo yo? Ndak tahu doh. Angek dingin. Dingin. Nah, salah mah. Den agiah jawabannyo lah. Nah, harus pandai wak basaluang ko. Oh, itu. Oke. Bako biang main saluang pahu ko, Yan? Karano pas aden masih ketek, masih bayi, abi den ko main saluang, eh. Lamak lalok den deh. Oh. Pen ang au biang pen. Lai den hobi, den hobi saluang pahu ko. Ari jo ko hobi joget-joget TikTok tu mah. Makonyo, wak ketek-ketek ko, wak budayakan saluang pahu ko. Kini wak dangan lah abang den jo abi den lah nyo main saluang pahu. Lah. Lah. Mataku pandang, ambo uleh bamani nyanyi cako. Barambuih angin barat dayuang, patah badari daun pandan, baranti malin bakarajo, taturuik urang jo Reman rampak batang samsewa, ambiak ka batang junjuang sirih, enggeran buruang layang-layang. Malam urang ajak pi bakoa, duduak di ateh lapiak poti kambang karateh. Alang lah masak padi nak jati, nyo makan anak buruang mundo. Bakau karateh ka dibagi. Kawan bakode kasadonyo. Kayu kalek di tapi ladang, emberan buruang katitiran. Dibuek coki duo lubang, jo bengkok gadang urang sampaian. Tolong like dan subscribe ke channel abi saya, yaitu Hendra Sahrial. Hidup Saluang Pauh!